Nilip constituency ke Karbi Anglong district constituency tin pen kepaphidun ahavar lo. Ha Phiphu arni pen inglong arlok kedo keduk kelak heme jangre rat atum se kachelang ahem kave, mobile network tower kave, tovar mesen ave, dolong kave ason ason akesung pen pini arni anta kesung kepho mekkri kili kreng un-elang. Nilip constituency along inglong ahavar kedo arat atum aphai si ke-ong lang. Rong asar achor mate basapi keso ahiring tangrak ajoine dovai ta pachoponbomlo. Sita keme angthek avedet ajoine tongsekot pen rong isi don rat atum cherap chetu rinti si hem pen peje apensi se kachelangdamji aphan ponnangkoklo. Laso ahut Deirum alangroi lang kethe dolong kave penta penang an kesung pholo. Laso kesung Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan dak kesodet se kachelangji aphan, kesodet longki achor basapi Rongpharpi aphan se kachelangdamji aphan tangka kerap chohangponlo. Bank account number ke lahenlo 38150526074. Account holder men Bindo Rongphar. IFSC code SBIN0009405. Google Pay phone number 6001785756. Along kerapdunji aphan kesodet basapi Rongpharpi asopo ahem isi atum choningripon. Chokihola pen Philip Tisso, TK News. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlo Langsido Kotro Klam along APHLC asong pen KAAC re-election pado phunangji pura ke-ongdung arat armu chetongponsi armu chedeng pen kachesong padopon. Lapen APHLC asong atum pen labangso kachesongpon asai kedengpon along APHLC maiphu J I Kathar pen danglok APHLC asong japo song japi lapen APHLC asong aphan ning kachetheklong arat atum pen bangso kachesong asai kedengpon along chetodun pen ardi chipidunsi ingsamjin pen bangso amei pachunpon. Halapu armu chejeng pen kachesongpon ahut re-election dothu nangji lapen BJP go back, APHLC long live, tribal unity long live, Bongo Sena go back pu kehang katarampon along Dongkamukam rongsopi angkangpi along par-om plup anting. Dongkamukam pen Jonasing Rongphar, TK News. Aron avedet selam ledet apot, Governor si order pilo, ha Panchayat aron pensi election kedo nangji. Panchayat aron alam abangke nanglitum kadokave ta chinilo. Article 243M lapen Article 243ZC pu along Constitution along ketok do. Panchayat aron pen ke dak autonomous district arlo ke election kedo-et pen jat ta klem un-e dak ke. Nelitum pulo, la aron selam le tik ke, angdengpi hini, angdengso throksi, clause B along ketok do Sixth Schedule along, halaso ateng pensi aron election kedo nangji pu hadak ketok do, hala ateng le selam non pu alanglitum kroikre. Governor adung dam, Governor phere thurong nelitum manare chetong, kachetongji aphan. Lapen Hill Area Minister, hala J M Gohai pulo ne pi Mohan, Joga Mohan, J M Gohai. Alangli abangke, nelitum hana phere ma. Ha? Pini nelitum kachesong, lake chu kedamtang, KAAC, Karbi Anglong Autonomous Council a-election, lake illegal, lake aron ateng pen le kedo kali, Panchayat aron pen dorong. Ilitum aphan Jila Parishad nangpinchongrong. La apotsi nelitum lake oppose lo, lapen ke la aphuthak ta election ahut alanglitum proxy voting amonit, anut kaprek amonit atum aphan voting, vote kepiji amonit atum papevang longle si alanglitum aphan thersi akaprek amonit atum BJP atum vote pivaret. Lapen along pen ke ketheng kechok pen, dak Bithung ke ketheng kechok pen si dak alanglitum gundagiri pensi vote chepehailo, election chepehailo. Lake illegal, lake. Lake monit atum aning kehang pen le labangso election kehai kali alanglitum. Election ke monit atum aning kehang pensi pehai nangji. Seta lake monit atum aning kehang pen kali. La apotsi nelitum election ako fresh akimi la Sixth Schedule aron ateng pen dothuvek nangji pusi nelitum ako pini ka-demand. Lapen la election, re-election dothu thetik ke nelitum chesongbomjilang. Jat tame. nelitum. Muthe ingsamjin pensi election aphan nelitum chesongji lahelo. Lapen la along Angtong Ingti aphan ta pejok serak not pusi ilitum High Court aphan choningrilo. Athema non ke High Court alongsi do. High Court aphan ke lake ilitum kachoningri advocate pen aron ateng pen pete hadak abang ke chokche lake. Ilitum hangjo le haladak abang ke keme kali. Procession pen dharna pen le keme kali hadak abang ke, la abang ke. Aron ateng pensi non nelitum klemlo, advocate atum chedanlo hadak, Arkoi Ingti Kathar atum, Sarlongki Ingti atum, advocate, High Court advocate atum chedanbomlo hadak. Lapen ha Guwahati lake dak kali, Karbi Anglong arlo kali lake, ha Guwahati High Court along. Haladaksi chedanlo kejokji aphan. Pen ningthelo, High Court pen pejok longpo pusi. Non het nelitum ako arjuthulong. Neliphan abang ke kerek nangka-arrestji pu ke neliphan. Amat Angtong Ingti aphan arrest ponrong. Lapen atumi dik heta police neliphan nanghang. Non ako charge sheet neliphan nangpithuji pu. Lapen pini heta arjulong, leader bang throk aphan ako arrestji pu. Lake BJP atum, Bongo Sena RSS atum kaphere ongsi nelitum aphan nang-arrestji pu akam chot anlo lake. A-ok klem therplar. Ako lake, la Karbi a-BJP atum ta kali mene. Seta hala Bongo Sena RSS atumsi. RSS ta lata Karbi a-RSS kalije mene lata. Keche a-RSS atumsi ilitum a-CEM, EM atum aphan toisi, nangtum la labangso a-APHLC atum aphan dongthip thete, netum nangtum aphan nangdung kangni bom athai nangterek-etji pu kapaphere pensi ilitum aphan nangpa-arrestji akam keklem lake. Lapotsi ilitum chesongbom nangjilang. Lapen eson abang ke ilitum ha town amat, Diphu town amat, development alam pen amat, crore 2, crore 2 kali, crore 200, kuti 200 apoisa khorosi haladak flyover, mane over bridge si lampo, la along tovar kengkeng, ha DFO office pen ha council member atum ahem an pusi pu. Lake abinong ke lake bidi kanglim lake. Bongo Sena RSS atum abidi kanglim. Abidi kanglim ke lake hala Rongpharpi Nokbe akumlin lapen apark, lapen Semson Sing Ingti akumlin lapen apark anta kapetheklongledetji, kapaterek-etji aphansi ilitum mo aphi anta, mo aphi a-ove anta la kapachikimo longledetji, ladak pen ilitum ining kethe, ining angthin kachepethe akam kapeklem kamatha, kapamatha longledetji, lapen kapeklem longledetji aphansi lake keklem. Ingraji pen ke to draw, to prevent them to draw their courage, aning angthin kachepethe kapatengkai, athema ilitum Semson Sing Ingti katengkai abanglo, lapen Rongpharpi Nokbe ta katengkai abanglo, alanglitum ason itum ta tengkai nang pu kapachipu longledetji aphansi, alanglitum la kumlin katerekji aphansi kabor-i. Terekre seta papethek longledetji, monit atum angno papedodedet nangpo aphansi labangso over bridge kaselam. APHLC pen ke lapen Karbi arat ake-ong atum ke lake oppose lo. Lahelo, pini lata netum ningje pondetlo. Pini jasemet ke seta la re-election dovek nangji labang helo netum pini ke. Lapen re-election kedoji aphan ke nelitum jail bharo tame jat tame ning ingsamjin pen netum lake klemvekji. Lahenlo. KSA Volongkom Aji aropi atum ingdeng 63 mahang kethek arni katalon pon. Jakhong niphai 21 arni Karbi Lo Charli Asong KSA Inglongpho Volongkom Aji aropi maiphu Kiron Tokbi pensi KSA Inglongpho alama ingthur pon. Lapen ingsamjin pen mei pachun pon. Lapen hapu metheng tom mate ri chikip KSA atum ta ingdeng 63 mahang kethek arni katalon dun lapen KSA alama sitame ingthur pon. Lapen ingdeng 10 lapen ingdeng 12 ke-undun asatlang atum aphan sitame KSA ahin pen nong-e lapen Karbi apoho pen karchopon. Ingdeng 10 lapen ingdeng 12 asatlang ke-undun atum aphan karchopon amei along Hukursing Teron pensi mei chepahemphupon. Lapen kongchunbang Robi Singnar lapen alohi sarpo aman pen Central Committee General Secretary Biswajyoti Teron chetongdun. News report, TK News. Responsible secretary in school. And my aim in life is to become a doctor. Thank you. Ladies and gentlemen, my name is, I'm from Bangladesh, and my aim in life is to become a sport person. My name is Farah Karanti and I'm from Kokrajhar Dengkigaon. And I have entered my HSLC from the secondary. And my aim in life is to become a doctor. KBP amei akongchunbang aphan alohi sarpo aman pen dak nangkepha apot Volongkom Aji pen. Lapen apar atum nangchetong pen Karbi Chorong Bojari asong, KBP amei nangkepha, Simon Sangho pen Heko, Simon Sangho. Lapen ilitum along dak mei hari lagi video pen kevang, akehai Terang Sangho, lapen dak nangchetong kadokave Karbi Chorong Bojari asong, asong dak, asong dak pun, asong dak bilang. Langdun kali ilitum pini labangso amei, labangso ajai ne along, lapen matric asatlang lapen ilitum higher secondary asatlang along ke-un kadokave kebong mar aphan nangtum aphan nelining angklong pen nangtum labangso asatlang kachepon dun Singapore atum asatlang le Karbi Lo Charli Asong KBP amei ahin pen nangtum aphan neli ahin pen hirjume pajirlo, lasi neli labangso ajai ne along nangtum aphan lapen nelitum aphi di kopi ma labangso alam kita tum bidi sudah kita choi na labangso alam ini dia aphrang aphrang Karbi akhei lapen Karbi Lo Charli Asong akachesong kardom pajir nang kita dari tang ting ting kardom. Lasi pini mo pen neli sampai mungkin lo observe lo je ilitum akai aphan ilitum jui nangji bom. Ilitum kopilo kemang, ilitum akemang kopilo, lapen ilitum kanda, ilitum kacharli kopilo. Halaso abang atum concentrate si nangji mate ilitum kamatha ari di pi nangji. Kali prodang ilitum akai aphan kamahok thi. Lasi ilitum akai aphan, ilitum alai aphan ilitum kibiwe punu pinchong iki badu sitame. Non apor tangte Karbi akhei atum aphan si kai chinglen dun program tu kata ilitum akhei abang ke kivir ki thaner de dun. Pini la phi ki en kopi apot. To stand firm for Karbi nationalism, to achieve political emancipation. Laso meaning nangtum chinilo ba? Ilitum Karbi akhei atum, Karbi akhei, Karbi longri aphan ilitum chingrum pen pen ajak hipsi ilitum political emancipation ahokpet rat chari ahong jai ilitum pemar nangji. Emancipation pu kopi aphan lo? Emancipation pu kopi aphan lo pulo nangtum? Ladak kan pilo ba? To free a person from a Darwang Ingti do ma? Lapen nangli ko-an percentage pensi ke? Darwang Ingti. Nangli ko-an subject si letter kevan? Subject ke five. Five letter. Lapen nangli dak pass out pen nangli kai along nangli kopisi kemang ik? Neli ke Nangli ko-an koson pensi kacharli? Charli ke parents. Lapen non nangli kedunji konat college? Neli kedunji ke Maria. Lapen nangli siang bong nangli ko-an ghonta si puri? 5 hours. 9 hours. 9. Lalo, jasemet pini Karbi Lo Charli Asong, Bokelo District Committee pen batir piponsi ingdeng 63 Karbi Lo Charli Asong amahang kethek arni katalon pon along jasemet neliphan bisarpo aman peng pen nangchopha pon neli alangtum choro par. Lapen jasemet ladak abangke alangtum keme keklem pon abangke mepik alam pusi neli pudamji. Athema Karbi Students Day pu pinak apotsi ilitum dak Karbi akhei along riso ejang atum lo kacharli ke-untang atum dak nangchetongdun abangke alangtum aphan choro parpik. Athema pini arni jongsi alangtum nangchetongdunde pulote ilitum alangtum aphan kachik, lapu kachingki kachethan apor lapuson sitame itum dore cheji ason. Seta pini arni abangke kopai keme alangtum sitame piloma Karbi Lo Charli Asong aphan ardi nangkepidun pen chenglok alangtum bidi sore dak nangchepachoidun abangke lake itum ove kimi aphan lake kimi selang thek lalo. Tangte sir, komantu si? Labangke neli mei along pen sitame ningje, Karbi Lo Charli Asong jongsi chingrum nangji pulo tangte jasemet ajahak ahamphang atum abang, jasemet Karbi Lo Charli Asong ahamphang atum abang political garbage pen hong nangchon nangji. Lale pulo tangte itum chingrum nangji. Jasemet non pinpur lonang, nangtum athengno si neli pinpurji. Ajahak alam abangke itum political, ajahak akesi atum abangke political pen kacherap lok dokok ajoine si alangtum isi kachingrum nangji achatai along sitame latum vang-un-edet. Pu ma political background pen alangtum aphan pu akeng bunguntik lapuson. Lapen alangtum kachingrum along kekham khelo puson alangtum kachethan chepare dokok ajoine si KAAC abang kachingrum-un-edet. Athema KAAC atum kopi pusi political garbage pen nangchon nangji pu neli kipu abang, labangke political ke lake komane rat chari asong kachepathe asong kali lake. Lapen Karbi Lo Charli Asong ke lake Karbi akhei si a-guardian lo, Karbi akhei si api apo lo. Lapu Karbi Lo Charli Asong ke political asomar kali. Lapusi hala Karbi Lo political a-platform pen nangpet mati, nangpet lo pulote lake isi achatai along dovekji. Jongsi vangve pulote lake ultimately Karbi Lo Charli Asong ke kachingrumji kali pu anso si kachethak thuji angring si labang klangkomji. Lapen kadokave sitame labang ning chibi si keme lapen nangtum sitame nangchingrilo. Karbi Lo Charli Asong lake komane jongjong ale aphan kali, komane jongjong political party ale aphan kali, election kepathu-i aphan kali lake, Karbi akhei aphan karjapi, kachesongpi si, ove kimi asong pina, lasi ladak abangke political atum abang involve dunde nangji pusi neli nangtum athengno sitame pachini. Pulote laso alam aphuthak abangke neli thanpon ingtung. Ilitum kedamtang HSLC asatlang result kelong pen ilitum kachesik kachedang kutame ajur dingklui ason lo. Laso kachesik kachedang along ilitum sabo financial problem pen ilitum la-an ilitum pakrap dun ta thek-o-edetlo, palik thek-o-edetlo. Bonsitame ilitum mathapon thulo, ilitum Karbi Lo Charli Asong pen kemathapon abangke non halaso ahut kemathapon alam abangke non kevangji, mate pini arni, 21 arni, laso arni abang ilitum KAAC Foundation Day laso do. Lasi laso Foundation Day apensi ilitum pacheton rapet ko mathapon si. Pini laso Foundation Day apen pacheton ponsi ilitum ke-untang HSLC lapen HS asatlang ke-untang student aphan sitame ilitum felicitate program sitame pini si dengpon detlo lapen alanglitum aphan karcho amei sitame padopon. Lapen kevangjilang lo kacharli osomar atum aphan nangtum Karbi Lo Charli Asong pen arjap dunthit lapuson do-ikji ma? Nelitum Karbi Lo Charli Asong mate nelitum tiripi amei pen kejapon ateng si nelitum kam keklem mate kedo kedam sitame kadokave sitame nelitum klemponbomlo. Lasi nelitum asong japo mate nelitum along amei pu, nelitum ta chini tahai po, akehai si Charan sir, alangli nangkejapon mepik, alangli sitame kaiketa khei ajoine alangli ke khei aphan karjap nangthip si do. Lasi khei kesung mate khei atum, khei mate Karbi student atum kesung along pulote alanglitum kaiketa me arjap dunthip, lasi nelitum aro arim chenglok mate district committee pen chenglok sitame nelitum tame kadokave tame khei aphan pulote kesung det atum along pulote nelitum kaiketa kacharap nangke arjap dunthipji pusi nelitum pini laso ajai me tame pachinipon. Pini jasemet pet la. Pi labangso nangkachetongdun class 10 lapen 12 mate HS mate HSLC asatlang ke nelitum student, totally nelitum along 150 plus student do, 150 plus nangchetongdun pen alanglitum nelitum thangpi pajirmuvedet pen sitame nelitum sapsovet pen sitame certificate pen sitame nelitum archopon-iklo. Lapen nelitum alanglitum aphan than pachinidunlo, non kevangjilang mate non kevangjilang nelitum alanglitum konatsi alanglitum ke-admit dun ma. Non college kacharli along, first year along, HS first year along alangtum ke-admit dun ma, college pen nelitum humri damji. Laso kahumri dam along, kahumri damji alamthe abang lapu helo. Non ilitum along Karbi a-subject mate HS mate HSL, HS along non Karbi a-subject nangdo-etlo, lasi laso nangkedo along ilitum Karbi student do-an ke ilitum methang ipi alam chinghonsi methang Karbi language subject enlap te meparji pu laso alamthe pensi ilitum college along nang visiting kori along ke ilitum klempon thuipon. Lapen kadokave student tame ilitum kethan nang kachingrum.